Halo, berjumpa lagi dengan elmekteknologi.com. Kali ini saya akan mendemokan pesanan dari sebuah perusahaan yang bertujuan untuk memonitoring lifetime dari alat yang digunakan. Jadi lifetime ini maksudnya adalah seberapa lama alat kita ini sudah bekerja berdasarkan jam. Nah, di sini hour meter kita berbasis Internet of Things ya, jadi bisa kita kendalikan jarak jauh melalui website atau melalui mobile Android. Nah, di sini ada beberapa komponen yang digunakan, teman-teman. Ada RTC, ada WMOS, ada buck converter, ada LCD. Nah, di sini kita bisa memonitoring jarak jauh menggunakan web yang sudah kita sediakan dan Android yang sudah kita build APK-nya. Nah, di sini ada beberapa tampilan. Yang ini adalah tampilan date ya, jadi tampilan waktu atau tanggal hari ini. Ini adalah jam, ini adalah menit alat kita sudah berjalan. Ini adalah jam history atau alat ini sudah berjalan sebanyak 100 jam. Nah, tanggal ini juga bisa kita atur melalui settingan tombol yang sudah kita sediakan. Misalnya kita ingin mengubah history jamnya ya, tadi kan 100, kita ubah menjadi 1000 misalnya. Nah, alat kita berarti sudah berjalan sebanyak 1000 jam. Nah, bisa kita lihat di websitenya juga berubah menjadi 1000 jam. Nah, di sini bisa kita lihat ya perubahan dari data yang dikirim itu sudah sangat real time ya, hampir nilainya sama. Jadi kalau di 50 di interface juga 50. Oke ya, jadi seperti itu. Untuk ketika saya ingin mengatur tanggalnya, bisa melalui tombol, tekan tombol yes, kemudian pilih menu set time. Nah, ini bisa mengatur tanggalnya. Ini sekarang tanggal 10, kita naikkan menjadi tanggal 11. Jadi kita turunkan bulannya. Jadi seperti ini. Oke.